Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ito ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo
Serbisyong totoo, asin riparong balansyado, pag-iriba, ang numero 1 sa serbisyo, asin riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moksea, sa serbisyo, asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolan Worldwide. Si Mr. Hulbutana, Manny Moksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ma'am Pebulata, kay Ma'am Yuli, kay Sir Choter Solyander, mga atab po na nakatutok tulo sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Wednesday, Miyerkules na po. Petsa 2 na kita kang bulan na Abril taon 2025. Sando kita alas 8:30. Mag-ore-restorya lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo niya, April 2. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, na naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggan nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen.
Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuyang ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani po, day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalaan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Art Blanquisco Jr. Live na live, mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Kami po, mga tugang, mga kabayan, sarbay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit, asin bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Ang Miyerkules na tabi kita ngunya. Si Boss Art Jr. Good morning. Kumusta si Papa Dan? Pait sa nanoy. Kay Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Miyerkules na tulos. Dakol ngunya ng holiday di pagbulan kang Abril. Sa aga sa probinsya kang Albay, deklarado pong special non-working holiday. Dahilan po yan kang Albay Day. Sa bisa po yan kang Republic Act 11119. 4 na 1. Sarong 9. Kumusta tabi? Katkaton tabi ang aldaw. Abang katkaton ng aldaw, nagdurani ng eleksyon. Nagdadakol man ang ratak digdi, ratak duman. Pakaraot digdi, pakaraot duman. Ano daw tabi sa mga kandidato kung ilatag lang nindo ang sa indong mga plataporma kung igwaman. Ang dahil sana di pangratak sa na kamo pahit dyan. Inapay tayo ni. Kita man tabi na mga nagdadarangog atid-ati dunta kung tama ba yan mga pigtataram na yan. Baka tabi maagta kita. Mapatubod kita kan mga pangraratag na yan. Rimati kita dyan. Ayaw. Normal na yan. Ang eleksyon baga ko ta karawat man sana yan. Kaya lang malay mo kung tumubod ka mo. Diba? Ma'am Des Rado, good morning. Anan mga riparo tangon yan na Miyerkules. One ang Commission on Election mga tugang may pagirumdom sa mga incumbent na mga kandidato na dai pag-abusuhon ang state resources sa pangangampanya. Advantage baga sa mga nakatukaw. Advantage baga.
taman nga yan nasabi yan advantage. O nga ta, dahil mo dyan magamit sa mga resources. Ano nga yan mga resources yan? Yan mga service nga kang munisipyo. Pwede tang gamiton niya. May pagiramdam tabi ang Commission on Elections sa Indo. And syempre mga tugang sa mga barangay officials. May mga report na databi sa COMELEC na dainindo pig tutugutan. So kalaban nindo, ayan bagang mga paggagamit kan mga covered court. Na pagsadiri po yan kang taong bayan, bako yan sadiri nindo mga barangay officials. Ang problema, taso kaalyado sa nanida ang pigtutugutan na magamit kayan. Hindi ka mo maggibo kayan. Kung nagtugot ka mo dyan sa kaalyado nindo, dapat ipagamit man po nindo duman sa ibong na partido. Mili day man nindo pigsuportahan. Hindi nga pwede magamit kini. Nga ta sa Indo yan. May pagirumduman dyan tabi ang Commission on Election. Oy, may rollback po sa presyo kang LPG. Kasabay po kang paglangkaw man kan mga produktong petrolyo kasudma. Kang paglangkaw kay itong sa mga produktong petrolyo, may rollback man sa LPG. Ang probinsya po kang Albay nagtagama nin 40 million 40 nagtagama po para po sa disaster preparedness ang provincial government kang Albay. Oy, si Poong Nazareno po kang Quiapo, yaon po dyan ngunyan sa San Vicente Ferrer Paris. Dyan po sa Tabaco City, punyan kasudma sundo po sa Domingo, petsa 6. Di pa-share na kamo. Ayun. Matawo dyan pag first Friday. Di ano ngunyan, petsa 2 pa sana. Sa Biyernes, sigurado matawo dyan. Ayun. Yan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuya, mga reparuhon. Ngunyan pong Miyerkules. Petsa 2 tabi kang Abril taon 2025. Bagoy na daw ining kalendaryo tata, permi ko na iling Marso. Lipatan na tabi ini. Ata magayunon ining kalendaryo ni MBY Dormitory. Liwatan na yan, gibuan na yan na Abril. Gibuan mo ng Abril. Sige tabi mga tugang, alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ramon ta natabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na kasuudma lang init na. Talagang perte na suinit. Ringat-ingat po kita ha. Matindi ng init. Sige Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pong epekto ng 3 iba't ibang weather systems po sa ating bansa. Una na dyan ay ang northeasterly wind flow o yung hangin po galing dito sa may hilagang silangan. Nagdadala ng mga pulupulong may hina hanggang katamtaman ng mga pag-ulan at makulimlim na panahon sa may silangang parte po ng northern Luzon. Dito naman sa may southern portion of Mindanao, andyan ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito po yung linya kung saan nagtatakbo ang hangin mula sa northern and southern hemispheres. Kaya't minsan malalakas din po ang mga pag-ulan dyan. For the rest of the country, andyan pa rin ang epekto ng easterlies o yung mainit na hangin galing po sa may Pacific Ocean at siyang nagdadala lamang po ng mga saglitang mga ulan or mga thunderstorms. At base naman sa ating latest satellite animation, wala po tayong namamataan na bagyo or low pressure area na makakaapekto sa ating bansa hanggang sa matapos ang weekend. Ngayong araw po ng Miyerkules, asahan ng makulimlim na panahon pa rin dito sa may silangang parte po ng northern Luzon, epekto ng northeasterly wind flow. Kabilang na dyan ang Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, hanggang dito sa may Aurora, asahan po yung mga light to moderate with at times heavy rains, lalo na po sa may kabundukan ng Isabela and Northern Aurora. Kaya mag-ingat po sa mga pagguho ng lupa.
the rest of Cagayan Valley plus the rest of Cordillera region, makulimlim na panahon din po for today at aasahan lamang po yung mga saglitang mahihina hanggang katamtamang mga pag-ulan, habang ang natitirang bahagi pa ng Luzon kabilang ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy skies at may chance na lamang po ng mga pulong mga paulan o mga pagkidlat pagkulog lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Temperatura natin or air temperature sa Metro Manila, posibleng umakyat sa 32 degrees Celsius kayo din sa ilang bahagi pa ng Northern and Central Luzon, habang sa may Baguio City naman, posible lamang ang hanggang 25 degrees Celsius na air temperature. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, fair weather conditions or madalas magiging maaraw naman po, yun nga lang mainit lalo na sa may areas po ng central portion ng Palawan, habang pagsapit sa may Visayas, may mga ilang areas po na bago magtanghali magkakaroon lamang ng mga saglit na ulan, kabilang ng mga bayan po sa may eastern and central portion of Visayas. Pagsapit ng tanghali hanggang sa hapon, medyo magmumove po yung mga clouds patungo dito sa may western Visayas and Negros Occidental, kaya't asahan din po yung mga pulupulong mga paulan or pagkidlat pagkulog. Temperatura natin sa Puerto Princesa hanggang 32 degrees Celsius sa tanghali, habang sa Metro Cebu naman hanggang 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon ng payong yung mga nasa southern portion. Epekto po yan ng ITCZ. Mataas ang chance ng ulan umaga pa lamang sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, hanggang dito sa may areas po ng South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental, and Davao Oriental. At minsan malalakas po yung mga paulan, mag-ingat po sa banta ng baha at pagguho ng lupa, bagamat hindi naman tuloy-tuloy yung mga magiging pag-ulan doon. For the rest of Mindanao, bahagyang maulap at madalas maaraw naman sa umaga hanggang sa tanghali, and then medyo mainit po or mainit sa maraming lugar pagsapit po ng tanghali. Sa dakong hapon hanggang sa gabi is partly cloudy to cloudy at may chance lamang po ng mga pag-ulan na nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa Zamboanga City and Davao City, posible umakyat sa tanghali hanggang 33 degrees Celsius. Pagdating naman po sa ating heat index kahapon, pinakamataas ang heat index na naramdaman dito sa may Vera Catanduanes hanggang 45 degrees Celsius, na sinundan naman ng Pili, Camarines Sur with hanggang 43 degrees, at sa Iba, Zambales 42 degrees Celsius. Itong mga nabanggit natin na lugar nagkaroon po ng delikado or dangerous levels of heat index. Habang sa Metro Manila kahapon, umabot sa 40 degrees sa may Naiya, Pasay City at 37 degrees naman sa may Quezon City. At para naman sa ating forecast heat index for today po, April 2, pinakamainit pa rin dito sa may areas ng Luzon, kabilang ng Dagupan City hanggang 43 degrees. Sinundan din po ng dangerous levels of heat index na 42 degrees sa may Iba, Zambales pa rin at sa Vera Catanduanes. Habang for Metro Manila, halos katulad din po yung init na nararamdaman natin kahapon for today. That's around 10 a.m. hanggang 3 p.m. po for today. Kahit patuloy na paalala sa ating mga kababayan ay mag-ingat po. Kung lalabas ng bahay, ay make sure po na meron tayong pananggalang sa init gaya po ng payong at sombrero, and make sure na inom po tayo ng maraming tubig, lalo na po pagsapit po ng tanghali. At para naman sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon at wala ring inaasahang gale warning pa sa mga susunod na araw dahil wala naman po tayong northeast monsoon. Asahan lamang medyo maalon 2 to 3 meters kung minsan sa may northern and eastern seaboards of Luzon, habang sa natitirang baybayin pa rin ng bansa, nasa 1 hanggang 2 metro. Kapag may thunderstorms, posibleng umakyat lamang ng 2.5 meters po yan. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po Thursday hanggang Sunday, that's April 3 to 6. May mga areas po dito sa may eastern side ng Luzon and Visayas sa magkakaroon ng mataas na tsansa ng pag-ulan. Yung high pressure po dito sa may area ng Taiwan and China, magmumove po yan papunta dito sa may Japan. So ibig sabihin, yung hangin natin na nanggagaling dito sa may Hilaga, eventually magmumove po doon sa may parting kaliwa or kanan, and then eventually yung hangin po ay manggagaling na dito sa may Silangan. So may mga areas na rin dito sa may Quezon, Bicol region, sa may Eastern Visayas, apart doon sa may Cagayan Valley and Aurora na magkakaroon din po ng mga pag-uulan at makulimlim na panahon for most of the day, lalo na doon sa mga bulubundukin doon. Epekto po yan ng northeast wind flow plus the easterlies, bagamat hindi naman tuloy-tuloy yung mga magiging pag-ulan for the next 4 days. Samantala, meron tayong aasahan pa rin ng mga pag-ulan sa portions of Davao Region and Socsagen. Pagsapit po ng Thursday and Friday, epekto pa rin yan ng ITCZ o yung bangga ng hangin nga from the northern and southern hemispheres. But then naakyat po yung ITCZ natin pagsapit ng weekend at magkakaroon pa rin ng mataas na chance ng pag-ulan. Hindi lang itong mga nasa southern Mindanao, malaking bahagi na po ng Mindanao magkakaroon ng mas madalas na mga pag-ulan at minsan malalakas po ito, kaya't mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa.
Ang natitirang bahagi ng bansa, apektado pa rin po ng easterlies, itong Central, Southern Luzon, and malaking bahagi ng Visayas. Magiging mainit pa rin po at aasahan lamang po yung maliit na tsansa ng mga pag-ulan kung meron man, nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Ang ating sunrise po is 5:51 ng umaga at ang sunset ay 6:08 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmata, kamusta mo? Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Sir Edwin Peralta, Sir Edwin Sistina, Sir Jam Mendoza, Ma'am Jocelyn Antipuesto. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May ITCC palan kita sa mga susunod na daw. Mga paguran-uran pero matindi. Matindi ng init. Ang sa tuyang mamamatian tabi Sir Edwin. Nag-abot sa danger level. Suhit index dyan sa Birak, Catanduanes, Kasudma. Mainiton baga di gisalbay. Langinit Kasudma. Kaya kunday man sa nakamo importanteng mga dudumanon, ay nakamo magluwas pagka alas 10 na, sundo alas 3. Mag-house to house ka mo paghapon na o kaya early morning mag-house to house ka mo sa mga kandidato. Siguro tabaka day ka mo abutan ki eleksyon, baka mangisay ka mo dyan. Mga hanggang alas 9 sa ng house to house. Mainit na yan. Yo, iringat po tabi ka mo ha. Mga kandidato, iringat tabi ka mo. Sige mga tugang, alas 7:38 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Tapos kami nagmamahot. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi. MBY Dormitory, your home away from home. Siyempre mga tugang ang programa ng nidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco, Municipal Lispa, Mayor Shi Capos Bilo. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha man dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. O dyan po kamo magtaya, Ma'am Elena Capos kompetente sa Lotto. Bako kamo magtaya sa waiting ha. Delikado kamo sa waiting. Ma'am Edna Barquilla Saba. Sa Lotto kamo magtaya nganing may chance lamang kamo maging milyonaryo. Pag milyonaryo na kamo, baratuhan manindo ako. Yo. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. 40 minutos na. Lipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time.
Aday mag-arali ha, mabalik po ang programa. Pakalipas lang po kayo ni Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tungbanwaan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Ini ang serbidor na tunay tang malalaoman. Sa pagserbi sa banwata, dako siyang natabangan. Anumang oras si Bani Alcala sa tungdulukan. Dahil nagduwa-duwa na kita paurahan. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tungbanwaan. May gusasin matinabang madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutuan, ibalik sa tungbanwaan. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Malinaw nun, si Bani Alcala, ibalik na siya. Tunwaan malinaw, Bani Alcala kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Siyang namatean, dinara mong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Pagtabang sa banwaan, sa tong madudulokan. Boses ng kababaehan, Ate Glenda ang pangalan. Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaom kan mga babaehan. Paglaom kan mga kabataan. Paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. G-I-O, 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 G-I-O. Ibitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong bunggaw, iyong bunggaw, Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan digdi po sa satuyang programa alas 7:45 na. Ang satuyang Philippine Standard Time, Sir Mark Kevin Arroco. Good morning tabi sa imo, Sir Idol. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalmay, City Councilor Rener Burse, kang siyudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Sige mga tugang, balik po, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na, petsa 2 kang Abril, taon 2025. Sundo kita alas 8:30. Kumusta tabi Sir Mark Kevin Arroco? Maray pa si paring Mark Kevin Arroco ta, nagtataga buro basketball pa. Kita puros na sana kita pa-shoot. Maray ni tataw mag-dribble. Kita puros na sana pa-shoot. Ha? No. Sige tabi mga tugang, duro-diretso na po kita nagdin sa programa. Serbisyo Asin Ripat. Ano man gayang pahit mo yan? Sige mo sana ngaya pala ng pa-shoot day katataw mag-dribble. Kaipuhan pa bang i-dribble yan tabi Mark Kevin Arroco? Ay naman kaipuhan i-dribble. Ipa-shoot mo tulo. Ang basketball baga, dipisil na kawat iyan. Kung pagpapara-dribble ka, maagaw pansay mo, ibaan mapashoot dyan. Baga kaya, ailing mo na ni si Mark Kevin Arroco. Good morning tabi sa'yo pa de. Bago ngayon, magpapara-dribble ka, pag naagawan sa'yo mo, iba ka nan mapashoot. Ulo ko naman si Manahid na. Yaon ngunyan dyan si Nuestro Padre Jesus Nazareno ng Quiapo. Dyan tabi sa San Vicente Paris, dyan po sa San Vicente, Barangay San Vicente, Cantabaco City. Puniyan kasudma, petsa 1 hanggang sa petsa 6 sa Domingo. Pagbaklay na may paglaom sa dalan kang krus kaiba si Kristo. Abante perme ang krus, Sir Edwin Sistina. So, Miyerkules ang schedule ngunyan kasubagong alas 6:30 gwapo ki misa. May misa man na alas 9 ngunyan na aga. Tapos alas 3 naman in hapon igwang misa and 4:30 PM igwang misa. Pag alas 6 din banggi at yan, igwapo ki Novena Mass in honor of San Vicente Ferrer. Pagka alas 8 nin pagkabanggi, gwapo ki procession. And alas 10, igwapo ki venerasyon. O kaya vigil and rosary, etc. Sa ngunyan aldaw yan. Suro aldaw tabi gwa ki mga schedule. Bisita na sa natabi ka mo dyan sa parokya ni San Vicente Ferrer. Dyan po sa Barangay San Vicente kang Tabaco City. May pakiulay susimbahan daman po sa mga nagsa-soundtracking
So mga nagsa-soundtracking baga na may mga soundtracking na talagang mga pandiurag, mga makusugon. May nakalunad sa truck na sound system, may generator yan. Talagang pag minapatugtugkan sa iyang soundtracking, gari man sana may barayli sa barangay. May pangapudan tabi ang simbahan. Kung pwede, nakikiulay. Respeto tabi. Respeto tabi. Pag maagi ka mo dyan sa may simbahan, lalo na tabi kung may ongoing na misa. Kung pwede tabi, patayon nindo, palsukon nindo ang soundtracking nindo. Kaya paluwayon. Diyan sana sa may tangod kang simbahan. Pakalampas nindo sa simbahan, papugawa ako naman nindo. Papugawa ko naman nindo sa soundtracking nindo. Pakalampas na tabi mamris buhay sa simbahan. Respeto man duman sa mga nangangaradji. Tabaka so nangangadji tabi mamid na makamuda. Baka so nangangadji sa simbahan makamuda, madangog niya pa so political jingle kang abo niyang kandidato. Bata ngaya mataimtim na nananalangin nangangadji. Madangog so jingle kang abo niyang kandidato na pamuda. Yun tabi. Di may pangapudan tabi sa indo. Respeto. Respeto lamang tabi. Kundi, nailing mo baga sa may mga soundtracking? Talagang suigwang kandidato, mailing mo man sana dyan sa mga soundtracking kung urigwahon ang kandidato. Sa tanog pa sa natabi, Ma'am Gina Malagueño Cavite, tatanog pa sa nakang soundtracking, mahiling mo na dyan kung maurag na kandidato yan, kung mapirak na kandidato yan. Ma'am Lindsay Drocarinan, Ma'am Gina Balangat Balistoy Capos, good morning tabi sa imo. Mahiling mo masana dyan so kandidatong maurag. Pag maurag ang soundtracking, makusog, maurag ang tanog, maurag na kandidato yan, mapirak iyan. Pero kung umagi dyan sa imo tricycle, nagsa-soundtracking, tapos ang tanog, ingaw-ingaw. Pagkagi dyan sa barangay nindo, may soundtracking, ingaw-ingaw ng tanog. Ang nakakadangog sa nakang soundtracking, so driver kang motor. Irak man niya kang kandidatong iya. Sayang. Nagbabayad paano dyan ang kandidato sa pagpa-soundtracking? May mga bayad din yan. Siyempre may gasolinang gagastuson, sumaglilibot, may bayad po yan. Kaya dyan mo mahiling kung may pirak sa kandidato, mamris buhay. Takong mailing mo so kandidatong Tios, ang soundtracking kan so tricycle, ang tanog ingaw-ingaw. Sayang kan soundtracking niya, sayang kan pagbayad niya. Kung mag-soundtracking, sumaurag na, pero yun ang ani yan ang pakihuron. Diyan sa mga harari sa simbahan, parsukon mo na nindo. Lalo na kung may misa. Parsukon mo na nindo sa mga nag-soundtracking. So mga nagsa-soundtracking na amayunon pa, halimbawa mga alas 5, alas 4 maaga, nagsa-soundtracking na kamo.
Daiman po muna ka mo mag-soundtracking na alas 4 nin maagahon hanggang alas 5. Paano may... Sir Jomar Abadanor Hardin, good morning dyan sa mga taga Castilla, Sorsogon. May nagreklamo sa social media. Bata ngayon naghihinguwa pa man ngaya kami ni Mrs. Bata ngaya holiday baga kasudma. Bako? Naghihinguwa ngaya kami ni Mrs. Tao minagi ngaya soundtracking na makusugo. Nasibul baga ngaya kami. Sir Jomar, nahulbot baga ngaya. No. Iyo, naghihinguwa ngaya kami ni Mrs. na makasaro pa lamang. Umagi soundtracking pinay ko. Ano mo tabi, Sir Jomar? Buminong karas da si Mrs. niya, nagsayaw lugo. No. Day tabi man ka mo mag-soundtracking na may palas 4 maagahon, madiklong pa yan. Bata baga pag oras na yan tabi si Jomar. Sumag-aragong baga. Tama ito, naghihinguwa pa dasin da makasaro pa lamang. Tapos agihan ka kisoundtracking na magkusugon. Maray ko ta, so nag-aagi baga na mainit na pandis. Hiling mo na yan. Bart, good morning tabi sa imo, Bart. Nahulbot baga ta. Nabulabog nga ni ka nag-soundtracking. Nabir pa ngayon lugod gaya kami naka... Ay, inda. Lalo na ang harong baga, manayid na, arog kang harong ni manayid na, sa gilid ng gadiyan kang tinampo. Sa gilid na gadang kang tinampo. Siyempre, kung halimbawa naghihingo pa man si manayid na, tapos si mister niya, kahabol pa lamang kita ngayon maski saro. Agian kan makusugo na soundtracking tabi Idol Michael, good morning tabi sa imo. Michael Medjabillo Alvarez tabi Idol. Iugon mo yan na naghihinguwa pa da sumag-agaw. Makasaro pa lamang. Agihan ang kan soundtracking na maagahon. Nagkahurulbot baga nga niya. Nabulabog. Dahil ka mo man tabi sa mga nagsasoundtracking. Mag-soundtracking ka mo mga alas 7 na. Tayan mga alas 6. Lalo na kung dahil klase. Di siyempre, pag dahil bagang klase manahid na, naglalamaw-lamaw man. Ngayon, dahil man kiklase, naglamaw-lamaw. Naginguwa pa sumagagaw. Biyo nagpo sa social media. Nangangapulan sa nag-soundtracking. Sa masunod niya, dahil ka mo mag-aging amay digdita, nasibol ngayon ka. Ayun na. Pundo daw ngayon kaya. No, yan. Kaya pakiuron tabi. Lalo na pag maagi ka mo sa may simbahan. Kung pwede da tabi, pakipalasok man. Pakipalasok, pakipaluway, pagkatapos kang
Apod kini kang sa simbahan, papugawa ko naman nindo. Ayan. Pa-shoutout na tabi kay Gob Noel Rosal, sabi ni Sir Jomar. Okay, no problem. Ayan. Sige. Basta yun yan ha. Sa mga nagsa-soundtracking tabi, sabi man ni Ma'am Gina, tandaan ko daw tabi yan na nag-aragi, digding nag-soundtracking. Kung maluway, tios palan, aber daw. Sige daw iyo. Kung maurag yan na kandidato, may imo yan, may sintabo sabi dyan sa tiwi. Dayan mako akima soundtracking na maluya ang tanog na ingaw-ingaw. Pag malubak yan dyan sa humps, so tugtog ka sa iyang jingle, baka mapamuda so nagtutugtog. Baka malubak-an dyan sa mga borobarangay. Malubak bagan mga borobarangay ang agihan. Baka magtarangkasan so speaker kaya no kaya so trumpa rimati yan. Ling masanan nindo sa mga kandidatong mga ayo-ayohon. Sa paagi po yan kan sa indang soundtracking. Sus, pag uminagi dyan track, makusugo ng sounds. Ibig sabihin tabi Mamiran o Linares, mapirak yan, maurag yan na kandidato. Ay bako man maurag, mapirak pala. Takaya niyang gumastos kaya arog kayan ta. Ilingan mo may generator iyan, may sound system iyan, so track, o gurano na yan ang gagasusunin da. Siging kaiikot kan sa mga buro-barangay. Arog ang kayan, kung maluyang kandidato, sikil sana, baka malubak iyan, so nagkakanta dyan na sa jingle niya, baka mapamuda. Baka so pigagasod kang so nagsa-soundtracking na iboto, baka ibang masawod. Pag nalubak, kaya mahiling mo andyan. So maorag na kandidato, so kayang magasto, maurag ang soundtracking kayan. Iyan so saro pa dyan tabi Mamirian ha. Marini si Mamirian ta, dahil mampig-agian kan soundtracking. Kaya dahil ni maistorbo. Kasunma kaya baga holiday, may nagreklamo. Sa holiday baga, pag holiday baga tabi Mamirian, naglalamaw-lamaw man sumanggarago. Naglalamaw-lamaw. Kamo baga, dahil man ganito, nagluto ka pala na pandesal. Naglalamaw-lamaw sumagagaw. Sabi kang magagaw, bata na naghihinguwa sinda, Mamirian. Naghihinguwa na makahabol lamang, makasaro pa. Ayog-ayogod man mga alas 5 maaga. Pag alas 5 bagang maaga, nag-aagaw suliwa, nagdiklom. Umagi so soundtracking, bakod ngayon na hulbo. Serbisyo asin riparo. Ayaw man sana sa pangapudan na kung ma-soundtracking ka mo, dahil man nito pa ka amayon. Ta igwa man kinaghinguwa pa man. Napasayaw lugod si misis niya. Tan mga jingle bagayan, mga soundtracking, an mga danceable bagayan. Ayon sa mga balon tangani o niya. Dawagan hindi ni, mga araw kayo ng tugtog. Dahil ka nga ni kang sumayaw. Habang nag-unog-unog ko ta so magagom, naging nguwa pa man na magsaro. Sampul sa nini ha, bako man ini sunad dangog ninda, sampul man sa nini. Dawagan nito. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang pupunta. Alcala, ni Alcala, Ayugon mo yan, kung araw ka ng tugtog. Naghihingawa ka mo kang agaw mo. Naghihingawa sumagagaw. Tugtugan ki araw kang tabi. Dawa ka! Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang pupunta. Bani Alcala, Alcala, ni Alcala, ang pupunta.
tabi siya, no? Nagingawa sumag-agom. Tabata da yung klase kasod, ma. Good morning sa imo, tabi siya, no? Nagingawa sumag-agom. Nakalamang ngayon makasaro pa kami. Malaya. Bigla bagang buminuat da si misis niya, suminayaw. Uniso, bako ini sunadang tinda. Sampul sana niya. Uniso nadang ugtian ro. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta, Bani. Buminuat da si misis niya, suminayaw na sana. Sa ayo aro kenyo. Ang butuan ta, may gususin. Madali. Tinda ka na. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang buto ni Alcala. Bako man ini ha, bako man sugi konsbani so ano ninda. Jingle. Sinampol ko masana ang mga jingle bagarog kaya so pangapan soundtracking, so mga danceable. Ang ginibo da ni misis niya, buminuha. Suminayaw. Ay, hindi. Nagreklamong biyo. Bata ngayaw, nagingawa pa kami. Dahil nalagod ngayon sana. Sige, alas 8 na pala. Alas 8 na Sir Romeo Billen Masala. Good morning, Tabi. Sige, alas 8 na. Mga radyi muna kita. Para ini sa tuyang mga kababayan, kandidato, mga botante, ngani pong maliwanagan ang satuyang mga isip sa pagpili ki tamang leader kan satuyang mga lugar. Sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal Sanga, wara na malimba. Noel Rosal Sanga,
sana pagbangon ka nalbay sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho ikaw ang pusong pangmasa, bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sabayan ta. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sakop. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa pumadudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. May gustusin matinabang, madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutoan, ibalik sa satong banwaan. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Bani Alcala, Bani Alcala, Bani Alcala, ang butuan ta. Ini ang serbidor na tunay tang malalauman, sa pagserbi sa banwata dakul siyang natabangan. Anumang oras si Bani Alcala sa tungdulukan, dailag duwa-duwa na kita paunrahan. May gustusin matinabang, madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutoan, ibalik sa satong banwaan. May gustusin matinabang, madali pa siyang dulukan. Si Bani Alcala sa tungbutoan, ibalik sa satong banwaan. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Malinaw nun, si Bani Alcala, ibalik na siya. Banwaan Congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog lalo ka kasaraditan si Attorney Kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang nabatean, di na
naramong karahayan Kaito hastang ngunya Kung Joey idol ko yan Di matatawadan Dako nang napatunayan Kadagusan pagtabang Kung Joey idol ko yan G-I-O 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 Ibitaan, binikanan Iyong munggawan pangaran Pagsirti niya na matean Naging leader kan kabataan Padagustang suportahan Programa niya na pinuknang Iyong bunggaw sa Kapitolyo Ibukta Iyong bunggaw Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 17 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ma'am Rose Calyosea, good morning. Kay EF Cas, good morning. Kay Boss Homer Morco, good morning. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse, kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Alba. Sige, balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ining si Mr. Hulbutana. Aldaw po kita ngunyan in Miyerkules, Wednesday na. Petsa 2 kang bulan na Abril, taon 2025. Sundo kita 8:30. Chanor kay Primes na Rose Calyosea, good morning. Salamat. Ingat po kamo dyan, ha. Di puga-puga na ngunyan ang pinagigibong pag house to house. Ma'am Eden, Ma'am Eden Arias, puga-puga na ngunyan ang pag house to house kan sa tuyang mga kandidato. Ano ang sa indong naobserbaran? Ano po ang sa indong mga nagka-obserbaran pag nag-house to house? Sabi kang barkada ko Chanor, so mga daiman niya pigigiribo kang iba na mga kandidato, pigigiribo ngunyan, arog baga ngaya kang pagbisa. Yo? Bigla ngayang mga magalanguna. So sa tuyang mga kandidato, bako man niya arog ka ng naturalisa kaya. Pag natural ngayang panahon, day ngani ngayon lamang maka-abrasa, day ngani lamang ngayon makabisa. Ang matindi pa ngunyan tabi, Brad Jerome Bualoy, Max Bordet, ang matindi pa ngunyan ta, kung todo di video pa. Videoan mo ngaya ko ta, ipopost ko ngaya ni sa social media na ako nagbibisa ngaya sa mga gurang. Dapat documented pa. Iyan so naobserbaran kan sa kuyang barkada na daiman ngayon nagigibuan kaan. Mailing mo ngayon dyan, dahil nga nag-date, naninino ngayon dyan sa barangay. Pero ngunyan, ilingana.
Bisa digdi, bisa duman, mano po digdi, mano po duman. So iba ba yung nakikipagbiso-biso? Ha? Biyo nakikipagbiso-biso. Arugon sa nanindo ko so mayor dyan sa Malinaw, si Mayor Shi, maski ordinaryong aldaw, ang pamandukan, iyo na iyan. Perming smiling face iyan. Dahil ko lamang ang nahiling na nagmurusdot, maski iuragan. Dapat ipahiling po nindo, so naturalisa nindo. Bako nangon yan, tamili karampanyahan, grabe ang pagkabuot nindo. Ang ulok nindo hanggang na sa talinga. Arugon sa nanindo, so natural sa nanggibo na maski normal na panahon, arog po kamo kayan magpakatotoo kamo. Iling dyan nindo sa Malinaw, si Mayor Shi, arog na talagang kaan. Mag-eleksyon, kidaing mag-eleksyon, arog na ang kaan. Kaya, kasuod motor trade. Ano nga yung motor trade? Motorcade. So, motorcade kang Team Happy, kadakol sa mga nag-iriba. Mula Batanes hanggang Hulo. Sir Pedrito Perez. Yugon mo so nag-iba sa motorkid kang Team Happy dyan sa Malinaw, Kasudma, mula Apari hanggang Hulo Sulaba. Grabe. Arog dapat kayan. So totoo lamang. Nakailing na kamuki. Nailing din do si Mayor Si dyan sa Malinaw na Murusdot. Maski uragan ng kibos babakuan Murusdot. Nataman niya pa dito na damay man ako dyan. Nahiling mo na, dadamay lugod si Busbab. Maski uragan ng kay Busbab, dahil mo mahiling na magmurusdot. Iyo na yan ang naturalisa niya. Pirming nakanguris. Arog lamang ka ng mga serbidor. Arog lamang ka na sa tong mga lider. Dai ka matataha na magrani sa iya. Dai ka magdudua-dua. Pero kung maduman ka sa saro, tapos maagi ka pa duman sa saro, ay ano dyan sa Malinaw tabi, baka maagta ka mo. Kung mapasala tabi ka mo pagpili dyan kan sa indong mayor, mga leader dyan sa Malinaw, baka mapili nindo sa duwa ang mayor. Yugon mo, duwang mayor. Sabi kang barkada ko, approve na ngayon ki Mayor 1. Pagkabot niya ki Mayor 2, disapprove. Duwa suminyo. Gusto nindo yan? Gusto tabi nindo yan dyan sa Malinaw. Na duwang mayor dyan. Approve na ngaya sa Mayor 1. Sa Mayor 2, disapprove. Hinururagan sa mga barangay officials. Maray na ngayon ni si Mayor Shita sa rusa ng mayor. No. Ay, hindi daw ngaya. No, hilingan na po nindo. Mampasala tabi ka mo dyan. Baka maagta naman ka mo. Yan, ngunyang pasana. Nagsasabi tanay yan. Sana napag-atid-atid na nindo. Dahil ka mo magpadara sa mga balukbagi naman. Ang pakihuron tangani sa gabos na nagkakarandidato ngunyan, ilatag po sa nanindo sa sendo mga plataporma. Kung igwaman ka mo ki plataporma, punday ka mong plataporma, pag-abot nindo sa entablado, magkanta sana ka mo.
Mako na. Maray na sa nangaya sir magkanta, dahil ka kinaapiktaran, dahil ka kinaratakan na ibang tao. Kaysa tumaram ka dyan sa entablado, puros panraratak ang pigtatara mo, sala po yan. Taday man nga akong plataporma, ang papel ko ngayon di man ratak. Name. Sa hiling mo, magustuhan ka do. Ibubuto ka kang tao na puros ka panratak. Kung dahi ka man sa nakikplataporma, taramon mo na dyan sa tribuna. Sa ditsa ng... Dahi tabi akong plataporma, makanta na sana ako para sa indaw. Ayan, maurag dyan. Na-entertain mo na sa mga tao, dahil ka pa kinaratakan na ibang tao. Ibuburuto ka kaya. Ang kanta mo dyan sa ditsa na pero malanit kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sinsanay mayroon na akong dangal. Naiharap sa iyo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahakantuin na doon lang. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Bata ngayon maurag na sukan. Ayaw na kumanta na sa nakamo. Ay nakamog para ngaspak pa dyan. Ay sa Burhal, good morning. Paano kayo ni? Param na kita? Orang nga, magkurukanta ka na sa nari. Pag ako tabi siya normal kandidato, pag di ako matara, makurukanta ko dyan. Nakurukanta ko. Kurukantahan ko sinda mag-araga. Sir Pedrito Perez, Ma'am Mercedes Perez. Pag ako nagkandidato, kurukarantahan ko kamo. Durugo ang talingan ninyo. No. Ay, inda. Oy, madali ng birthday ni Chued na Capo. Sadi. Birthday na naman si Chued na Capo. Maray na nga yan. So, nagbe-birthday kayo sa day mag-birthday. Oy, advance happy birthday kay Chued na Capo. Good morning. Happy lang kita, happy. Perming happy sana kita yo. Diyan sa Malinaw. Happy permi. Ay, mga tugang, alas 8:29 na sa tuyang Philippine Standard Time. Paaram na po muna sa indong lingkod. Sa aga naman kita, alas 7 sundo alas 8:30. Yo. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Sa pangaran man kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Bursi kang Tabaco, Mading Mario Kulipat, good morning. Siyempre si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si Yuman Giraray sa Malinaw, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblacion Malinaw Albay. Param na po muna sa idol lingkod.
Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Antabay po kamo at yan sa alas 10 sundo alas 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Aribanan kita sa rang oras at yan. Adios amigos! Domo! Arigato! Iringat po kita. Bye-bye! Serbisyo Sin Reparo, Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo.
serbisyo'y laging totoo.